Kirima ba kawang ma kiro hai pun kahak itu sok kayu asaran. Baba no lam soi nani Phaima ne baba retiring ni phaike ba no kaham kurung ka lam sana ni pa paisa o Ani bukan orang lang sawah ini thali. ni bukrang no tam khai tong mani Asal itu. asam rai pa Rongka lam sogo kaponi lokro keno hai singkini raja Borokli ni Maharaja Bir Bikrang tiar pro pai sok pai mani kaisa nahar mongka sini takok okra Omorpur Duluma kamini Saptam Jamatia bini mung saiman chugia haipna singkini Nukhungni Borok pai sing salan nai bini Assam Rifle bini Haba pai Kiphilwi sal as halno kitingge ini bai 2002 bini bini service eba bini sebokno join khaimani keba tini bai 23 years kamani ya bolo tini bo Haba pai Kiphilka tini tapogokra Assam Rifle khai tongai abai kaino sing o raja Borokli ni Maharaja Bir Bikrang tiar pro pajak kono lamsonani tai bini takuk bukuk ro bahina bono lamsonani bagai kali jeng kapuni takut ke bukuk jong yang terus jeng kok salah nyalene bini Nukhungni Borok jeng kok salah nyalene abe kan yang beri sagra di ini mengsabno oro dalam sungai Phaima Ani bukan orang lang sawah ini thali. ini bukrang no tam khai tong mani Asal itu. asam rifle bung sang sagra di Saptam gua ya. Saptam Dayal. Saptam Dayal Jamatia. bos hono bobini chakri eba tini sebokno join khai 2002. 2002 oh 2002 Phaimani tini ke bini retiring bo Haba pai Kiphilka hai na bo hai ma tong tini norok pai tong supnai asek din kedek mah sana klayo 23 years bono norok pai ya kare thang ya tini hai norok pai tong supnai eba norok pai tong nan ini Phaimani bo hai khas tong Khatung ma tong. boroni sim Phaima norok tini Omorpur ni. Omorpur dulu mah, salfang dulu mah. ning ke bini tam klai Pun basi kota. bini basi koto bini pun bisa sagada Kiran wala Jamatia. Kami takut teh bukucong cengkai manka bini Nukhungni Borok puni putui oh ini bini Haba pai mani salo Haba pai Kiphilwi salo bini Borok no lam soka ebalak Haba lam mani payo tai Khatung Khaja ngajak bini Nukhung tai bini Nukhungni Borok rok abe kene kapani takut teh bukucong norok kene nai Belaino ham Baba no lam soi nani Phaima ne baba retiring ni phaike ba no kaham kurung ka lam sana ni pa paisa o ini baba tumak sai sarai pel khayo baba sakre mama ke to ang to sia sarai ko ai bano je khna mani inge 2002 ang ini khna ta phaika to saja khajo to no borong no hasalui tong mani ba asukdung ma phaika kaham ke no nga kha angke to ora urlawan bara tong ai para boro no boro ke to sin parani Omorpur ni ayo anbu mungke khaksang Jamatia Angkor. Bosnya kahak itu semua asaran. Kirima ba kawang ma kiro hai pun kahak itu sok kayu asaran.
आंखे saya nungya keri kana ani sadla ini Agustus 1 tarik bo apa nih apa retiring kaya ini sokaya lah ang bono na asa kai tahu